Àtọpinpin. Kí ló tún ṣẹlẹ̀ sí bàbá Ìjẹ̀ṣà? Ṣó ti kúrò lọ́gbà atúnirọ ni? Ẹ wá ẹ̀yin alára wa, ṣé ẹ rántí àbẹ́ ti gbàgbé ohun tó gbé bàbá Ìjẹ̀ṣà dọ́gba atúnirọ? Ẹ káàbọ̀ sí ìkànnì Àtọpinpin TV. Ìṣọ̀lá Sulaiman Ọlálékan lórúkọ tèmi. Àtọpinpin. Láti bí ọ̀sẹ̀ kan lẹ̀ yìí làwọn fọ́nrán kan ìyẹn fídíò tí ń kú rìnrìn lórí ẹ̀rọ ayélujára íńtánẹ́ẹ̀tì pẹ̀lú àwọn àkọlé lóríṣiríṣi tí wọ́n fi ń kí gbajúgbajà òṣèré adẹ́rìnpòṣónú nì Ọlárewájú Omíyínká tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí bàbá Ìjẹ̀ṣà pé ó kú owó odò láì farabomi nípa mímóríbọ́ kúrò lọ́gbà atúnirọ ìyẹn correctional center. Tí ẹ bá gbàgbé ẹ jẹ́ ká rán yín létí pé oṣù keje ọdún 2022 ni òṣèré adẹ́rìnpòṣónú nì ọmọ bíbí Ilé Ifẹ̀ tó fi ìlú Èkó ṣe bùgbé Ọlárewájú Omíyínká tí gbogbo èèyàn mọ̀ sí bàbá Ìjẹ̀ṣà ti wà ní ọgbà atúnirọ lẹ́yìn tí ilé ẹjọ́ tó ń gbọ́ ẹ̀sùn ìfipábánilòpọ̀ sọ pé ó jẹ̀bi ẹ̀sùn náà nípa wíwùwà tí kò tọ́ sí ọmọdé. Wàyí o, gẹ́gẹ́ bí ẹ ṣe mọ iléeṣẹ́ Àtọpinpin tó ń fìdí òdodo múlẹ̀, a bá ọ̀kan lára mọ̀lẹ́bí òṣèré náà sọ̀rọ̀ eléyìí tó ní ká fi orúkọ bòun láṣìírí. Ó ṣàlàyé pé kò sí òótọ́ kọ́bọ̀ nínú fọ́nrán tí wọ́n ń fi léde lórí ẹ̀rọ ayélujára ìyẹn íńtánẹ́ẹ̀tì, yálà èyí tó ti jóni tàbí èyí tó ti ń dàpàrà pẹ̀lú Ọọ̀ni tilẹ̀ Ifẹ̀. Ifá orí mi rèé o, àyà mi rèé o. Ó tẹ̀síwájú nínú ọ̀rọ̀ rẹ̀ wípé àwọn fídíò tí wọ́n ti yà tẹ́lẹ̀ síwájú kí ìṣẹ̀lẹ̀ náà tó ṣẹlẹ̀ ni àwọn bloggers ń gbé káàkiri láti fi wá oúnjẹ. Tí ẹ bá wá ń gbọ́ ìròyìn kan lọ́tún lósì wípé bàbá Ìjẹ̀ṣà ti jáde kúrò lọ́gbà atúnirọ, ìròyìn àjá àràbùkà ni, ṣùgbọ́n gbogbo mọ̀lẹ́bí gbà á ládùúrà kí bàbá Ìjẹ̀ṣà jáde láyọ̀ àti àlàáfíà. Ààrẹ Agbẹ́sàga ló ṣàkójọpọ̀ ìròyìn náà. Ọmọọba Ibrahim Sábìtù Alásìlámíye ló tú ìròyìn náà palẹ̀ ní èdè abínibí. Akọgun Abíọ́dún lolóòtú ìròyìn. Ìṣọ̀lá Sulaiman Ọlálékan lórúkọ tèmi. Àtọpinpin.